Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, okay, fine. I am not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you. U Symbud Montri Rangbah ka Sorkar Jylla u Sniawbhalang Dhar, ynne ka sngi da e sniawbha u 50 tylli ki laptop cha kiwa sikai ka Kiang Nangbah Government College Jowai, kamwa da dep kular u ya ki ini wa dep. Wei kini ki laptop ong u toh kiwa da thied u na ka tulop yong o hi, ymtoh na kawon kawon ka scheme, da i thmu wow kyntu kynrong yei puræ puthi ya kiwa sikai wa ki khynroo khyllood puræ puthi katkam wa yah ka juk ka por. Ha ka yalang tbian wa da pynman ha auditorium ka college, u Sniawbhalang Dhar ong u, hapoh chisnem yong u 2026 angnud u wow pynkylla dur ya kani ka college, naduh wow pynku yei thaw lehke sports, u pynbha pynmiat ya ka auditorium hall wa kiwi de, khnang wa kani ka college u man ko kawi na ka college wa em discipline, ym ka thaw wow yoh lad ki bru leh pynsih. Wei kam u wa mihkhmat ong u, em u i angnud wa chisien ka sngi ka Kiang Nangbah Government College u man ko kawi na ka college wa miat tam hapoh ka jylla Meghalaya. Chuh chuh ong u dang em chibun wow leh tangwa ymtoh wan iwa suk u leh chisien leh, katwa hap u pait lang leh ya kiwa bun ki skur ki college, khamtam ki skur LP wa UP kiwa man ka chlem wa sdang saiñdur yei puræ puthi. Mihkhmat u sa yam rim wa ju yaklam wa pynyoh ki student ko wan cha Kiang Nangbah bun sien mut ko wa chah kyntait na wi. Kwah u pynduh ya waroh. Kwah u e kini wi yoh wan kini waroh. Kata toh ka dreams ki nga ka u mihkhmat u phi. Tæ dei discuss wa nga u sport minister la yoh improve tremendous ha ka sport infrastructure. Kani ka auditorium la ka manda include lang la kani ka estimate ka daw sanction ni yow renovate ya i man wa kam ka national auditorium standard. Nga bun u leh ini tangwa mi u leh syndon em kam ya cha. Iwi toh nga i wa ju request ko. Wa ju request ko daw em kawi ka meeting ko daw khut hini wa phi ki nonghikai waroh. Wa kini ki headman ki waroh yong ka Jowai agglomerations. Tæ ka tam pule nga mut ka last part of 26. Man rap dep u leh ni infrastructure waroh ka yoh bo ni ki guideline waroh, i student toh man ni college ni ki thaw di drugs, ki thaw di kiad, u man discipline college. Itæ tæ u du saw yam rim no. Tæ mo i wan i wan, no one to blame here. We are here all to learn each others by mistake and from experience. Tæ kani ju yoh ju em ko underestimate i Kiang Nangbah, hangne em ko jooh kini ta ka 10 ngut ki doctor ki engineer ki da mih na college ki. Tæ u kynmoo i tæ waroh. Tæ nga ka wi no mihkhmat yong phi na Jaintia ta, that is my dreams. One day, Kiang Nangbah College, it should be one of the best college in the state as a whole, not in the district as a whole. Tæ kini waroh em ya blueprint yong nga, ka plan yong nga. To pyrchang u leh kajak kajak syndon dem ni, ni ba ka dang bun ki school la bun ki college u pait i. Tæ toh u suk i, bun sien ju em ka por ka por ju chah kynnoh ni phi ki nongpan, khamtam kiwa pan ni bynta jingemkam ni chibet da submit ni ki memorandum hi toh ki nonghikai, chibet da submit memorandum hi toh ki contractual, chibet da submit hi toh infrastructure. I jingdemand i wi toh man iwa correct, man iwa genuine, hynrei wa sorry to say ni leh once for all. Tæ kani ju du thiah ka, ym mo thiah sngi ne. Neibhah ha kani next week wa daw khut daw yow principal secretary education wa kammon chu promote i further i college yong i. Mane de ya waroh na ya man wa complicate. Strict should be very strict. To em ka por wa biang, to bun sien ni la hiar ka education ni bini ki por chi por. Mo ni phi he ni to. Mo ko daw ya Kiang Nangbah College. Bun sien yu wan jong bu to ka government college ne. Tæ bun sien lose hope la pa pon ne, tæ hynrei ki district to man la pa ka full confidence. Katu ku ju pyndep i dui attendance khlem attend class ya, me yoh me ho ju arise to. Neibhah kynmoo ba kat ka man kani, ki college ki school em ki ju number of student increasing day by day. Lada improve i ki existing college and government institutions, daw face problem i ha kawi tarwan ka sngi. Pait lada pait i school i ba LP, UP standard. I leh du hap leh rationalize ka man ang jan tip i we are on the move to reforms, major reforms in education department. And we have to take a strong stand and a strong decision from the government level. Em ki skur kiwa em du ki nonghikai khlem khynnah skur. Em ki skur kiwa em du ki khynnah khlem nonghikai. Em ki skur kiwa bun du student nonghikai khlem classroom. Katæ toh kini toh ki normal challenge ko face i man ka sngi bai. Ni kam u klam, heipor da klam kattæ toh nang ko officer ko lai ko si nga wa toh u check i kam i waroh. I leh ni ki ko ngi daw, em bun tylli ki skur u chim cha government. Ymtoh u chim bor i with your willingness. Da ka jingngait, da ka jingkwah ki tre chong tre thaw ne na ka balang na ka chnong. Wa kwah ka improve education system in the state as whole. To improve the education system toh na college, it should be right from day one, from nursery. Tæ kani ki reforms ki pynkhreh education department is too much. Tam yoh sai, ni u leh overnight, chipor ni. Kani kwah e ka message ni. Neibhah u yoo ka kamai leh bun drop out students. Bun sien nei daw ym biang ka college, ym biang ka school ha district. Hynrei kwah u lai cha capitals. Hynrei poi cha capitals na wa tang ka yung wai ym yoh ka pli bei ka paw su. Drop out, finally. Tæ kini yoo i ka man ka problem ko heh ha. I kam ka government kani em i ka move ha ki liang waroh pyrchang pyntoh kam ini. U improve i ki school chnong kyndong ki college khamtam yow manda at par with the city college. Tæ sñiawthooh i bun jingemkam khamtam ha kani ki new generation ko katni. Everything is with IT. Kamon ma her ya ki ta di prom bi ngaw li snem u dem jong kamon ma u leh ni ba wa. Da yoo i kani puræ puthi kat ka man ani da yoo e palat ka. Ka jingsiat ka. Kani chim bi wa ka heipor pass matric i, wa kini khynnah class 2 kani ki u start ban i la. I chah i kai ha kini ani. Lamba ka new technology. Yoo bri khon bo dang ar manai la mana bam ja hap ni bri mobile, nim ban ni bam ja ani. Ni le u da ya apor. Da ya apor. Tæ jong ni kam ka phone ko em ha pocket ni. If you know how to use this phone, this phone become your business hub. But if you don't know how to use it, it become a destructive method. Tæ kani everything is in your hand. Waroh em ha kti yong i. Chong i kamon pynemkam i.